Уе хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студи Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Дом стъӕлф РФ-ы специалисттӕ бакуыстой Дзӕуджыхъӕуы мастер-планыл. Проект федта премьер Дзанайты Барис. Ӕвдыст дзы цӕуы сӕйраг горӕты райрӕзты хъӕппӕристӕ 2 030 азмӕ. Бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Хӕтӕл куы рывӕрӕм зӕххы бын, уӕд уыцы хӕтӕлӕй райсомы бон уыдзӕни баиу кӕнӕн иу дыууиссӕдзы хӕдзармӕ ноджыдӕр. Курдиат бадӕттынмӕ специалисттӕм банхъӕлмӕ кӕсын, стӕй дын газ лӕвар бауадздзысты. Республикӕйы ныр сӕдӕгай бинонтӕ ацы программӕйӕ спайда кодтой. Цы хъӕуы, уый тыххӕй радзурдзыстӕм нӕ равдысты. Махмӕ алцыдӕр ис, цӕмӕй ам фӕкӕсӕм спасательный кругтӕ, спасательный жилеттӕ. Ӕдасдзинады домӕнтӕ фыццаджыдӕр доны станцӕйы ӕппынӕдзух рад хӕссынц ирвӕзынгӕнджытӕ. Уӕвгӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕппынӕдзух кӕсынц республикӕйы цӕугӕдӕттӕ ӕмӕ цадтӕм, профилактикон куыст кӕнынц фӕлладуадзджытимӕ дӕр. Дзанайты Барисы базонгӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы мастер-планы проектимӕ. Кусы йыл Дом стъӕлф РФ-ы командӕ. Стратегион документты сӕйраг горӕты хъӕппӕристӕ ӕмӕ къабӕзты райрӕзт 2030 азмӕ. Егъау гӕххӕттыл кусынц Владимир Путины амынддзинадмӕ гӕсгӕ. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы раз фембӕлды рӕстӕг. Проекты бӕстонӕй фыст ис промышленнон, социалон, культурон ӕмӕ туристон-креативон кластеры тыххӕй. Уыимӕ ма цӕрӕнуӕтты, горӕты ӕнцонвадат транспортон ӕмӕ инженерон инфраструктурӕимӕ баст мадзӕлттӕ. Практически 8 месяцев мы бок о бок формировали этот важный документ для нашего города. Я скажу не то, что для нашего города, для нашей республики, потому что все те мероприятия, которые там учтены, и сегодня мы планируем реализовать, они очень важны, я скажу, для всей республики. Поэтому работы очень много, еще предстоит. У нас большой потенциал в области туризма, промышленном секторе. Субъект интересный, гостеприимный. Основа у нас очень хорошая и стабильная. Еще раз поблагодарю вас за проведенную работу. Спасибо большое. И надеемся, что все у нас получится в ближайшее время. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы кадрты политикӕ ӕмӕ куысты цифрон системӕтӕй пайда кӕныныл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Ныртӕккӕ нӕ фаг кӕнынц анестезиологтӕ, реаниматологтӕ, неонатологтӕ, онкологтӕ, медицинон эксперттӕ, хирургтӕ. Рынчындӕтты ӕмӕ поликлиникӕты кадртӕ ӕххӕст кӕнынц фидӕны дохтырты бюджетон ахуырады руаджы. Ацы аз рауадздзысты 110 специалисты. Дзуапдӕттӕг министр Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, се ппӕтӕн дӕр куысты бынӕттӕ уыдзӕн. Премьеры хъуыдымӕ гӕсгӕ, бюджетон бынӕтты хыгъд нысан кӕнын хъӕуы республикӕ цух цы специалисттӕй ӕййафы, уымӕ гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай ма студенттӕн хъӕуы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын, цӕмӕй фӕстӕмӕ регионы медицинон куыстуӕттӕм здӕхой. Кадртимӕ фарста иуварс кӕндзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады проекты руаджы. Афтӕмӕй медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр уыдзӕн, уымӕй уӕлдай ма медицинон къабазы специалистты куыст цӕсты ахаддзӕн. Проекты фӕлгӕты ма ӕрыгон дохтыртӕн кӕндзысты социалон ӕххуыс, фӕхуыздӕр сын кӕндзысты сӕ царды уавӕртӕ. Кузница кадров должна быть с детства. Это со школьной скамьи, в учебных заведениях, колледже, поэтому здесь мы должны комфорт создавать нашим учащимся. Больше практики, больше разговора, больше диалога, я имею в виду, с профессионалами. Эта работа должна быть постоянно во всех медицинских учреждениях. Суслан Аркадьевич, а вы должны ее модерировать, как Министерство здравоохранения. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонд нырма дыууӕ мӕймӕ ӕрдӕгйеддӕмӕ нӕ кусы ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ райстой 800 курдиатӕй фылдӕр. Се мбис сын ныридӕгӕн бӕрнон кусджытӕ равзӕрстой. Фонд фӕзынд президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ. Йӕ нысан сӕрмагонд операцийы архайджыты ӕмӕ ӕфсӕддон цауты ветеранты, стӕй сӕ бинонты фарсмӕ зын сахат ӕрбалӕууын. Ам дохтырты ӕххуыс ацӕуынӕй уӕлдай фӕкӕсынц льготӕтӕ снысан кӕныны ӕмӕ куыст ссарыны дӕр. Ӕнӕркастӕй иу фарста дӕр нӕ баззайы, бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг. Ӕппӕт хъӕугӕ ӕххуыс иу агъуысты. Филиалы ис 25 координаторы, алкӕмӕн дӕр хицӕн хӕстӕ. Ардӕм чи рбацӕуы, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр вӕййы сӕрмагонд цӕстдард. Фарстатӕ алыг кӕныныл архайынц бӕстонӕй. Фонды кусджытӕ радзырдтой, ӕрӕджы сӕм кӕй ӕрбацыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветеран. Хъаст кодта йе нӕниздзинадӕй. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йыл минӕйы срӕмыгъды рӕстӕг схъис сӕмбӕлд. Ардыгӕй йӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ арвыстой Дзӕуджыхъӕуы рынчындонмӕ. Через какое-то время он Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ та мӕм ногӕй ӕрбацыд фиддонты фарстайы фӕдыл федералон ӕмӕ регионалон фиддонтӕ. Махӕн хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кодтам. Федералон фиддон ын снысан кодтой, нырма баззад регионалон райсын. Уый йӕ цӕфы тыххӕй. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ та нӕм ногӕй ӕрбацыд йӕ хӕрзиуӕджы фарстайы фӕдыл. Уый у ӕхсардзинады майдан. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ йӕ райста, уый фӕстӕ фӕстӕмӕ аздӕхт сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ. Фонды кусынц цалдӕр здӕхтмӕ гӕсгӕ. Ардӕм чи рбацӕуы, уыдонӕй алкӕмӕ дӕр ис сӕрмагонд цӕстдард. Цалдӕр мӕймӕ райстой сӕдӕгай курдиаты. Фарстатӕн сӕ фылдӕр алыг кодтой. Мы взяли Социалон паспорттӕ райстам. Ныридӕгӕн нӕм сӕ социалон ӕххуысы бирӕвӕрсыг центртӕй дӕр ӕрвитынц. Раздӕр ацы категорийы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонты фарстатыл куыстой фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады. Абоны онг райстам 800 хъуыддагӕй фылдӕр. Мы как специалисты Филиалы кусджытӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ уой тӕригъӕдгӕнӕг, аргъ кӕной цӕрджыты ацы категорийӕн. Уый тыххӕй фонды ӕрвылбон кусынц психологтӕ, кӕнынц ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Уыимӕ психологон тренингтӕ саразынц нӕхи кусджытӕн дӕр. Фонды ӕрмӕст сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты фарсмӕ не рбалӕууынц, фӕлӕ ма сын ӕхсызгонӕй сӕмбӕлынц сӕ бинонтыл дӕр. Ардӕм ӕххуысмӕ фӕсидӕн ис алы азты ӕфсӕддон цауты ветерантӕн дӕр. Цы адӕмӕн баххуыс кодтой, уыдоны бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ мидбылхудт та фонды кусджытӕн ног тыхтӕ дӕттынц. Дзӕзойты Фатимӕ, Томайты Аланы, Хъотайты Мария, Гӕджиты Георгий, Ирыстон хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт 70 азмӕ ивынц горӕты рахизфарсы районы хӕтӕлтӕ. 170 метры дзы ныридӕгӕн фесты, раздӕры хӕтӕлтӕ фырзӕрондӕй нал бӕззынц, уымӕ гӕсгӕ дзы-иу дон бирӕ дон акалд Теркмӕ. Хъаргӕ кодта донбылгӕрон хӕрӕндӕттӕй иуы бын. Уым куыстытӕ кӕнынӕн фадат нӕ уыд, бахъуыд ӕндӕр ран зӕхх бакъахын ӕмӕ зӕронд хӕтӕлты кӕрӕттӕм ногтӕ бафидар кӕнын. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой хуыцаубоны, абон сӕ хъуамӕ фӕуой. Бынаты кусынц 35 адӕймаджы райсомы аст сахатӕй изӕры фондз сахатмӕ. Арӕх баззайынц фӕскуыст дӕр. Хызтӕ кӕй ног кӕнынц, уый тыххӕй горӕты кӕцыдӕр уынгты дон нӕ уыд. Это ниже Кировского моста. Кусӕм Кировы уынджы хидӕй бындӕр райдай ӕмӕ Терчы былгӕрон, уым дӕлӕмӕ Роза Люксембург ӕмӕ Толстой уынгты дӕр. Фӕлӕ афтӕ бацархайдтам, цӕмӕй уыцы уынгты цӕрджытӕм радыгай дон уа. Иннӕ районты хӕтӕлтӕй уал сӕм дон бауагътам. Цӕрджытӕн сӕ зӕххыты арӕнты онг газ лӕвар уадзыны программӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстон ис раззагдӕрты хсӕн. Ацы хъуыддаг у лӕвар, уӕдӕ ӕххуысӕй спайда кӕнын дзы зын нӕу. Дзуапдӕттӕг куыстуатмӕ курдиат бадӕтт ӕмӕ специалисттӕм банхъӕлмӕ кӕс. Сӕ зӕххы хӕйтты онг газ лӕвар бауагътой республикӕйы сӕдӕгай бинонтӕ. Уыдонӕй иутимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Сабайты Асланы хохы хӕдзар рагӕй хъуыди. Дӕ алфамбылай цымыдисаг ӕрдз уӕлдӕф та сыгъдӕг. Хъобаны зӕххы хай балхӕнын йӕ къухы бафтыд афӕдз размӕ. Сфӕнд кодта бассейн саразын, сценӕ сӕвӕрын ӕмӕ ӕхсызгон улӕфтӕн уавӕртӕ скӕнын. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй цӕрӕн бынатмӕ газ уагъд нӕ уыд. Дыууӕ къуыри раздӕр ба мӕ фӕндадтӕй газ скӕнунмӕ ачи участки. Ма мӕхуӕдӕг бацудтӕн газовый бунатмӕ. Ма син загътон, зӕгъун, газ мӕ гъӕуй. Ма мин загътонцӕ, ничи проблема дан си ес. Еу къуӕре дан ралӕууӕ, ма нӕхуӕдтӕ ӕрбацӕуджан, ма дин газ скӕнджан, ма дес кӕнун къуӕре, зӕгъун, чи нечи дӕ. В итоге дууӕ къуӕрей фӕсте ӕрбацудӕнцӕ мӕнӕ аминцӕ нуртӕккӕ ма гъӕуама скӕнонцӕ уже газ. Рохс нӕмӕ ес, нур ба ма нин газ дӕр уодзӕй. Алчидӕр кӕнунцӕ. Мах чи гъӕуй, уой кӕнунцӕ. ма нӕ фагӕй. Курдиат бадӕттын ӕнцон у. Хъӕуы бацӕуын «Газпром» кӕнӕ бирӕвӕрсыг центрмӕ, науӕд та паддзахадон лӕггӕдты порталы курдиат ныууадзын, паспорт, регистрацийы ӕвдисӕн ӕмӕ хицӕн фӕдзӕхстадон номыр фӕнысан кӕнгӕйӕ. Нӕ кусджытӕ ныртӕккӕ ӕрбацыдысты экскаваторӕй зӕгъай, кусӕгӕй зӕгъай, ӕрбаластам хӕтӕлтӕ, тӕккӕ дзыхъхъ уыдзӕни къахтмӕ. Абоны бонмӕ мӕнӕ дзы дыууӕ хӕдзары чи балӕвӕрдтой заявкӕтӕ ӕмӕ сӕ гӕххӕттӕ кӕмӕн сты, газ сӕм бауадздзыстӕм, ууыл нӕ куыст фӕуыдзӕни абон. Хӕтӕл куы рывӕрӕм зӕххы бын, уӕд уыцы хӕтӕлӕй райсомы бон уыдзӕни баиу кӕнӕн иу дыууиссӕдзы хӕдзармӕ ноджыдӕр. Мын ацы Уӕллаг Хъобан чи, уым газ нӕ уыди. Бынӕй газ уыди, мын ацы зӕххытӕ адӕмӕн радтой, адӕм дзы аразынц чи хӕдзӕрттӕ, чи кӕны сӕрдыгон хӕдзар, мӕ сӕ газ хъӕуы, мӕ уыдонӕн дӕр газ уадзӕм. Ацы ӕххуысы фӕрӕзӕй ӕгас бӕстӕйы спайда кодтой мингай адӕм. Зӕххы хӕйтты онг газ уадзыны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстон ис раззагдӕрты хсӕн. Раздӕр ӕм цӕрджытӕ се ргом не здӕхтой. Сӕ хӕдзӕрттӕм газ бауадзӕн ис, уый бирӕты нӕ уырныдта, уӕлдайдӕр та лӕвар. Фӕлӕ рӕстӕг цыд ӕмӕ проект йӕ хъомыс равдыста. Курдиӕтты нымӕц та афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны. Зӕгъӕм, 2002 фыццӕгӕм азы ӕххуысмӕ фӕсидтысты 400 адӕймаджы, абон та дыууӕ минӕй фылдӕр. Те задачи, Нӕ размӕ нын цы которые нам хӕстӕ были сӕвӕрдтой, Уыдон сӕххӕст кӕндзыстӕм. Нӕ коллективы фӕллой кӕны 2 000 адӕймагӕй фылдӕр. Нӕ куыстуат у республикӕйы егъаудӕртӕй иу. Уый фӕдыл нӕм куыстытӕ бакӕнынмӕ ис куыд тыхтӕ, афтӕ фӕрӕзтӕ дӕр. Санкцитӕ нӕ нӕ бахъыгдардзысты, уымӕн ӕмӕ газуадзгӕйӕ пайда кӕнӕм нӕхи бӕстӕйы уагъд ифтонггӕрзтӕй. Зӕххы хайы ӕмӕ хӕдзары мидӕг куыстытӕн та хъӕуы бафидын, фӕлӕ ам дӕр адӕммӕ ӕххуысы къух бадардтой. Льготӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыцы цӕрджыты хицӕн категоритӕн снысан кодтой сӕрмагонд субсиди ӕмӕ ацы гӕнӕнтӕй дӕр ныридӕгӕн бирӕтӕ спайда кодтой. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕйрагдӕр ӕдасдзинад, цӕмӕ хъӕуы ӕрмӕст сӕрмагондӕй найынӕн бынӕттӕй пайда кӕнын, фыдбылызӕй хи куыд бахизӕн ис, ӕппӕт ацы фарстатӕн дзуапп дӕттынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Специалисттӕ доны объекттӕ ӕппынӕдзух саразынц сӕрмагонд рейдтӕ. Адӕмӕн ӕмбарын кӕнынц, донуаты хи куыд дарын хъӕуы, уый. Арӕх ӕй цӕрджытӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, цардӕн тӕссаг уавӕр кӕй саразынц, уый. Домӕнтӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной куыд хистӕртӕ, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Рейды хатдзӕгтӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Донобъекты хи куыд дарын хъӕуы, уый хъуамӕ алчидӕр зона, ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ хи бахъахъхъӕнӕн ис фыдбылызӕй. Уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕ. Донуӕтты арӕх рад хӕссынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ, аразынц сӕрмагонд рейдтӕ, адӕмимӕ кӕнынц ӕмбарынгӕнӕн ныхас. В обязательном порядке раздаются памятки. Специалисттӕ байуарынц хъӕугӕ информациимӕ сыфтӕ, ӕмбарынгӕнӕн ныхас кӕнӕм куыд ныййарджытимӕ, афтӕ сывӕллӕттимӕ дӕр. Рейды ма ӕнӕмӕнг архайынц бынӕттон администрацийы минӕвӕрттӕ, полицӕйы кусджытӕ. Сӕрмагонд бынӕтты сӕвӕрӕм фӕйнӕджытӕ, фӕнысан дзы кӕнӕм ӕппӕт хъӕугӕ амынддзинӕдтӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыдбылызты 90% аххосаг вӕййы, адӕм нозтджынӕй ӕмӕ сӕрмагонд бынӕтты кӕй нӕ фӕнайынц, уый. Ахӕм цаутӕ арӕх расайынц бӕллӕхмӕ, доны бын гӕнӕн ис ӕмӕ уа стыр дуртӕ, ӕфсӕйнаджы гӕбӕзтӕ ӕмӕ авджы сӕстытӕ. Хъыгагӕн, бирӕтӕ домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Сотрудники Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ абон бабӕрӕг кодтой ацы фӕлладуадзӕн бынат. Радтой нын информацион сыфтӕ. Радзырдтой, доны хи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй. Ӕнтӕф бонты цӕугӕдӕтты ӕмӕ цадты бирӕ адӕм сӕмбырд вӕййы. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕй бынаты кусынц ирвӕзынгӕнджытӕ. Сӕ ӕххуыс цы минут бахъӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Пайда кӕнынц ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Дзӕгъиаты Альберт ирвӕзынгӕнӕг сси адӕмӕн ӕххуыс кӕнынӕй кӕй фӕнды, уый тыххӕй. Йӕ кусгӕ бон райдайы райсомы 11 сахатӕй. Фыццаджыдӕр уал донуаты уавӕр сбӕрӕг кӕнынц, фенынц, ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕй ӕххӕст сты ӕви нӕ, уый, ӕрмӕст уый фӕстӕ рад хӕссын райдайынц. Мах ам водный спасательтӕй кусӕм, махмӕ алцыдӕр ис, цӕмӕй ам фӕкӕсӕм спасательный кругтӕ, спасательный жилеттӕ, лодкӕ моторимӕ. Ахӕм рейдтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад дарддӕр дӕр араздзӕн. Специалистты сӕйраг нысан у адӕмы фыдбылызӕй бахъахъхъӕнын. Фӕлладуадзгӕйӕ хиуыл ауӕрдын сӕйрагдӕр у. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Аленӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕнӕхӕдзар цӕрӕгойтӕ дарӕн бынаты фӕзындзӕн 260 уӕлӕмхасӕн къалатийы. 210 дзы уыдзысты куыйтӕн, ноджы 40 та къӕбылатӕн. Ам сын аразынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Бынӕттӕ сты ӕхгӕд ӕмӕ хъарм, уымӕй уӕлдай ма дзы кусы карантины блок. Уым цӕуы цӕрӕгойты стерилизаци, вакцинаци, уый фӕстӕ та сыл сӕвӕрынц нысӕнттӕ. Уымӕй уӕлдай ма куыйтӕн фӕзындзӕн тезгъо кӕнынӕн бынат. Азты сӕ валертӕ сты, фӕлӕ уыдон фаг нӕ кӕнынц. Сӕ тыххӕй ӕртӕ бригадӕ нӕм ис куитӕ чи ахсы, уыдонмӕ. Сӕ тыххӕй уыдон сӕ куитӕ куы ӕрбаласой, уӕд сӕ кӕм бакӕнӕм, уый уа, уый тыххӕй ацы валертӕ нӕ тынг ӕхсызгон хъӕуынц. Ӕмӕ сӕм ӕнӕхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, иу мӕй бӕрц рӕстӕг уӕдмӕ бацӕттӕ сӕ кӕндзысты, ӕмӕ уыдон дӕр райдайдзыстӕм кусын уыдон. Кванториум хоны ахуырадон модульмӕ фӕндзӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзауты исынц лӕвар ахуыртӕм. Аст инженерон дӕсныйадӕй сӕ бон равзарын у иу, райдай робототехникӕйӕ ӕмӕ генетикӕйӕ фӕуы. Ахуыртӕ райдайдзысты цыппӕрӕм сентябрӕй. Уыдзысты къуыри иу кӕнӕ дыууӕ хатты. Цӕудзысты сахат мӕрдӕг. Уымӕй уӕлдай ма ӕвддӕсӕм агъуысты сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ дӕр. Уым архайджытӕн сӕ бон уыдзӕн, цы дӕсныйад равзӕрстой, уый тыххӕй фылдӕр базонын, стӕй нырыккон кусӕнгарз дӕр фенын. Курсытӕм хи цӕттӕ кӕнын нӕ хъӕуы, сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнын райдайынц райдианӕй. Нӕ социалон хуызӕгты Кванториум Дзӕуджыхъӕу ссарӕн ис ӕппӕт хъӕугӕ информаци. Нӕ ахуыртӕ сты лӕвар ӕппӕт сывӕллӕттӕн дӕр. Хи курсытӕм бафыссӕн ис нӕ сайты уылты дӕр. Бон раздӕр сарӕзтой райдианы мадзӕлттӕй иу уыд квесты хуызы. Сывӕллӕттӕ дзы къордгай ӕххӕст кодтой алы дӕсныйадимӕ баст хӕслӕвӕрдтӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цыппӕрӕм къласӕй уӕлӕмӕ кӕй фӕнда, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр. Уыцы карӕй райдай ӕмӕ уымӕй хистӕр сывӕллӕтты зонгӕ кӕнӕн ис техникон дӕсныйӕдтимӕ. Ай хорз фадат у кванториум зондамонджытӕ ӕмӕ дӕсныйӕдтимӕ базонгӕ кӕнынӕн. Ӕркӕсдзысты, цӕуыл ахуыр кӕнӕм ам ӕмӕ фӕстӕдӕр сӕ бон равзарын уыдзӕн, фидӕны цӕуыл ахуыр кӕндзысты, уый. Ис нӕм цалдӕр станцӕйы. Сабиты къордтӕ уырдӕм цӕуынц ӕмӕ дзы кванториумы дӕсныйӕдтимӕ баст хӕслӕвӕрдтӕ кӕнынц. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, дарддӕр вечерняя смена, стауын зӕгъын хӕрзизӕр.